Ceachtas fiche cahéis, an carú ceachtas fiche. Glóistín. Tá me lar a glóistín a bhena tí. Is agalum nach bhfuil slíar bích fácagam, tá mór an cuairteoirí timpeall. Béidir go mbeadh áit ag liamónéal. Bhí me hir le líaman a rí, ach tá sacrúdénta aige bucha líon goláiste gailge chameadam líana. A bhfuil is agad an teach ósta ar a móthir go sean talamh. Cuir hí me geall leat inis go mbeadh slíonn sin. Bhí meistí an láfa dhéireán. Is deas an áite, ach tá sé róchastasach. Tá seomra folca príomháideach le gach seomra leapáin. Agus tá líd á réir. Fanan sin nóméid. Tuair hí me nuas mo gur a fuorchagad. A feig, Seam, céir tá bhuait? tá fear an seo I fisrú faoi lóistín. Bhí sé an fánacht le liamónéal. Ach ní leabar bích fáca ag liam. Nach bhfuil. Agus níl sléige iníon ach an airad is tócha. Níl is agam an meach áit I decha drichid. Béidir go mbeadh, bhfuil séireann sin, agus aber le benna tí go raibh tún seo, agus gur mise a chur chuite tú.